You know what? You're a fucking joke. No wonder the Avengers didn't take you, or the X-Men. They'll take fucking anyone. I mean, you are a ridiculous, immature, half-wit moron. I have never met a sadder, more attention-starved, jabbering little prick in my entire life, and that says a lot, because I've been alive for more than 200 fucking years. I'll tell you, that bald chick was right about one thing. You will never save the world. You couldn't even save a relationship with a goddamn stripper. And motherfucker, I wish I could say you'd die alone, but it's one of God's best jokes that you can't die, except it's on all of us! Solo eres un patético idiota. Por eso los Vengadores no te quisieron en los X-Men, eso que aceptan a cualquier pendejo. Mírate solo. Eres un ridículo, inmaduro y maldito pusilánime. No he conocido a nadie más desgraciado, falto de atención y totalmente insoportable. Jamás en toda mi vida, y es un gran decir porque sabes que he estado vivo por más de 200 putos años. Y te dijo algo. La pelona tuvo razón, al menos en algo. Tú jamás vas a salvar al mundo. Tú ni siquiera salvaste tu relación tan especial con tu tan aclamada stripper. Y puta madre, quisiera decir que morirás solo. Pero esa es una gran ironía. Tú no puedes morir y tenemos que aguantarte. Eres un puto payaso. No me extraña nada que ni los Vengadores ni los X-Men te aceptasen. Porque es que eres un ridículo, un inmaduro y un absoluto imbécil. No he conocido en mi vida a un capullo más bocazas, deprimente y desesperado por ser el centro de atención que yo. Tiene cojones, porque llevo vivo más de 200 putos años. Y te diré que esa carborota tenía razón en una cosa. Tú nunca salvarás al mundo. Tú no fuiste capaz de salvar una relación con un stripper de medio pelo. Y me cago en la puta. Ojalá pudiera decir que vas a cascar la solita. ¡A la puta casualidad de que no te puedes morir! ¡Y eso lo sufrimos los demás!